bilang ti Ilocos Norte Police Provincial Office adakkel iti nagdevelopan ti pannakimaysa dagiti miyembro ti kapulisan iti Ilocos Norte ti pannakaisayangka ti simultaneous earthquake drill iti karaytoy atawen at tinakaisayangkatan na ket iti mismo a Camp Captain Valentin S1. Adult nagdevelopan mitten at iti part iti PNP iti Kampuan Lawag City ket adama digiti personal tayo nga under ko iti tayo na tayo nga incident command system, meron yung planning session and other pa na pertaining to the disaster. So adult nagdevelopan nan. So hopefully na mas lalo pa nga to next manen nga pasabak nga earthquake lalo pa nga maamon digiti personnel ti duties and function ta in case nga kastoy nga ada mapasamak nga earthquake kas pagarilan daw pasapang earthquake di Province Ilocos Norte, especially ito'y area ti Kampuan Lawag City. Apresyaren met dagiti opisyal ti INPPO dagiti nagbalin a komento ken obserbasyon dagiti naawis nga evaluators manipod iti Red Cross iti biang ti Provincial Resiliency Office ken pakaibilangan dagiti naggapu iti Ilocos Norte Electric Cooperative ang nagkunaanda nga adda paylaeng dagiti rumbeng nga inda i-improve tapno ti kasta ket nukas bilang man mapasamak ti bagbaga ti P-Box ada big one ket amudan to iti inda obraen. Kanina meron tayong mga na critic kasi meron tayo sanang in and out then mga traffic na nagkakandak ng traffic direction and control sa mga bigel. So yun ang mga dapat nating tignan. So I will recommend to our provincial director na dapat ito ay lahat ng participant, especially chief section or chief and that incident command system organizational structure ay present and the pagpiprepare. In bagapay ti agdamang Ilocos Norte PPO Deputy Provincial for Administration Police Lieutenant Colonel Randy Bawit arumbeng may siyangkat iti planning session ket adda amin kuma dagiti head dagiti concerned section tapno ti kasta ket may siyangkat ti earthquake drill ket amo amin dagiti PNP participants iti inda obraen. Meron tayong sinasabi yung planning session. So dapat on the planning session dapat adda amin digiti head of concerned section iti ICS organizational structure. Dapat mas adati presensya iti incident commander, deputy incident commander, nandun na rin sa security officer, operation officer, planning and other thing na dapat nandun sila sa planning session. Sa para in ever na meron tayong actual na ganito, alam na yung function ng bawat isa. Timaysa kariti nagbalin a senaryo nga insayangka ti Ilocos Norte Police Provincial Office ket maysa nga aksidente ada ito'y ket maysa alalaki a nakalugan iti owner type jeep a natupakan ti poste ti kuryente ken pakairamanan dagiti natuktupakan iti uneg ti admin building iti Camp Captain Valentin S1. Abdo kita insidente nga senaryo tay. Tayo natin napantagan ti poste ti kuryente. Kaya kita pa biktima ay admin building, diyan mismo nga kita napampandagan di kita equipment jay. Kaya tadto nga pa nga senaryo iti earthquake.